Chera sikat pe kong hi aning pin chim ning lo than ai ti kho lo caan um lo ca khan ka ngai thiam lo. Hihi phil hlah u. Thlaici tlawmte a tuhmi nih tlawmte nan zun lai te. Tampi a tuhmi nih tampi an tuh an zun lai ti caah. Zarkhat chung nunnak damnak an petu Bawipa a si. Rian a ṭuan zarh Saturday neih ka ti lo zarhpini zingka thawhlawm khawl ah hin 1 hour na, na basic khi 20 si maw 25 si maw 30 si maw a zarh ning i Monday to Friday ma na ṭuan zi na ṭuan khi chungah na kut na ke a dammi tuak hmanh khi ah khin rianṭuan khawhnak an petu Bawipa a si caah zingka thawhlawm na sanmi ah hin 1 hour na ṭial na na ṭuanmi tel cu san cang fanga fangra san ti hlah. Ziruangah fanga thluachuah ma tam deuh fangkul damnak an petu hodah si na kut ke na kut dong a dam ruang hmanh ah pakul sang cu. Zarhpini zing ah thawhlawm na san tikah na thlau zong in zeihmanh poi lomi lam ka mi hum let pek awk mana na hi pek sawmi fangku hra pe ti la Pathian nih sawh si cu. Phundang chim ahcun aw fanghra na phala kin lamhla pi a kir zong huam la lo cu. Hum let pawl ke fanghra kan pek hna cu aw hleinga kan pek hna cu aw thip mani mana 20 kan pek hna cu aw. But Abraham nih Isak rai thawi khan a siang ngam no. Oi khat zongah zakhat ca thar te sangpum ah ka thlak le nungak nu nih a van rel le aho nih dek thawhlawm thlak ai palh ti cu. A cu bantuk zia kai palh la. Kai palh lo. Thluachuah ka pekmi rel cawk lo ah hin Bawipa ka pek thawhlawm na san tikah thawhlawm ka san ti ruat hlah. Bawipa ka pek na ruah la aw hi Bawipa ka pek. Nan Khrihfabu ṭhangso se ti duh thluachuah cheura cheukhat le thawhlawm ṭha te thawhlawm mi cu ti fasual nan nei ti lai. Nan rianṭuan ah kong nan tong lai lo. I sukkhak America um ko zong i ai nuam lomi family nan si lai. Nan bank a cawlcang peng lai. Tangka tampi nan neih zongah fasual neihnak si kha. Cu ruangah cun pakhat hna chung zong ar in 2 million tingkul man nan nei. Chera che kan pek um ti lo timi evangelist pawl phungchim ngai hlah nan rawk dih lai. Ma kha ai ngaih sual tikah an Khrihfabu ma a thla lengmang cu aw. Le Khrihfa pa le pastor zong thin han cang cu. Crusade tuah zong ai pum hoi lo cu aw. A donghnak ni atu chun bantuk a van i pum ve ai. Chera sikat pek kong tlawmpal te ka chim le. Na rak pek lomi na thih hlan lo tiang na cham khawh ti lo ding na leiba kha. Motor bill hi oi thum pe hlah an in chuk la kha. Inn hi voi thum pe hlah an in chuk la kha. Tangka fir viar fir i rel. Pathian chaw a fir ngam mi ah ralṭhat kan ti ngam hru kan ti ngam he. Timi pawl ko ko chim. Cheura cheukhat ai lak mi cu a fir mi cu fasual nan nei bak lai rak nga ko ti ko. Nan rian ṭuan a khawng nan tong lo. Laitlang ah zut lai, motor zut lai, inn ah zut lai. A zuhnak nan veng cawk lai lo. Nan thilung a dam lai lo, accident nan tong lai, rian ṭuannak ah i nuam lo nak a phunphun stress depression an kan kip an ra ti la ka ti ko cu. A cheu cu a thluachuah muhnak ding lo an rel no. Pathian chimhhrin dan tatnak te. Pathian chawman a fir ngam mi cu a hong ka leng le aw siza chum atu bantuk nangmah na phung chim in chim tung lo cheura che ka pek um ti lo ti ani ni nan chim ma kha pe kai ngai ko ka ngai chu hi ruang ama si hnga tangka kong ah chambau ka nei bal lo ar in 2 million man ka nei te ka fapa pahnih keimah nak an ngan deuh cang an sual tuk ah hin bistol ni ken te zeitik mana ka tangka nih a ka nomter kho ti lo ka arin nih a ka nomter kho lo ka thi ko la ti cu hi ruang ama si nga ti si e cheuhra cheukhat hi mu ka rak pek cang la ti cu ka thei lo cu bantuk cawnpiaknak cu ti ti na thei lo nan misur ruang car ko ei tu pu ti kha bok man a kham kho tu Pathian na thei lu maw ve o nan ni zong tha tein mu rak i tlaih cheuhra cheukhat tha tein tlaih i tlaih law thlacam Bawipa ka rak thei lo ca ka rak kan pek lomi ka leiba hi ka thih tiang zong kan cham kho ti lai lo ka ngaithiam misual kan ngaithiam tu Bawipa ka ngaithiam ti law i tlaih tuk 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 ti hi hihi pastor ka pe lo Khrihfa pa ka pe hna lo nangmah bak kan pek ka cohlan piak Bawipa rak tuah hiti ka tuah hnu thluachuah ka hmuh tuk ca i cawn ve. Pastor Ceu Tum keimah mang thluachuah co ve le Bawipa nih zaangfah le saza chum khati kan tuah hnu thluachuah kan hmu tuk te. Fasual na ni lai ka ti kha. Accident tonnak a phunphun motor i rawhnak fanu fapa piangthar kho lomi neihnak chimrin kho lomi neihnak Bawipa nan thuat lai. Ka kha Bawipa cawnpiaknak si kha. Cucaah mi pakhat khat nih siang te na ṭhen lengmang i a rum chin kha. Zei kan ti kha Pathian ca na caan zong na siang lo, na tangka zong na siang lo, temtuar zong nai siang lo, thaba zong nai siang lo. Pathian cu na ca a khiar bak lai. Thlacam bu tein Bawipa hi na chaw i pe lengmang law na fale man an zaw lai lo. Keimah nih ka thei tuk cang. Ka fale khi pul luat an ka ti piak hna cu. Kan rak pemh hlan um le a pemh lomi kha sual phawt si lo. Ka rak pemh hlan kong ka chim a sau tuk lai ca. Atu cu ka pemh tuk cang le ti. Tangka a lut la ti ka theimi khi a luh hlan ah kai pek cia. Zeiruangah a thluachuah ka rut cawk lo te. COVID-19 lio ah khan inn ah lak si ve nih ngun keng nih thezara nih ka duh lo. An inn hmai te ka va dir le thluachuah ka hal piak hna. Kei cu Pathian kut or ka si caah pe chantu vialte hi thluachuah ka hal piak hna. Jesuh min thluachuah ka pek hna. Bawipa an rian ṭuannak le an ka pek hoi ning cio khan rak theih piak hna mu a rian ka ṭuanmi Bawipa. Thluachuah an hmuh ve. Kai tlaih le thezara kha thlalawng te khin ve khan COVID lio kha mu ka pek. An inn ah kan inn ah.